ตมัยบาดาเยติกางสยาริโอปุฉาตวาบาเมปฐมาอุซวาญมะตมัยติงงานซาเนปัตตะปิติกางสยาริโอเตียนปะตวาบาเมญมะตมัยมานะป้ายปาวินเนโกโลนีคิเนลุละปีคิตุผิดเดโกโลนีคิโกลีลาเมซูยิงปฐมาอุซวาตุจอมบวาโกจายอกแคยาราโกมะคันเมยะนายผิดยาเดไตยินดาลุ တောင်ပေါ်မြေပြမကျန်ရရလက်နဲ့ဆွဲကင်ကြီးနေကျဲအင်္ဂလိပ်ကိုတော်လန်ခဲ့ကြပုံကိုလေ့လာဖို့လိုပါတယ်ကိုလိုနီခေတ်ဦးလက်နက်ကင်တော်လန်မှုများကြာဆုံးပြီးနောက်ငုတ်ရှိုးသွားခဲ့တဲ့မြမာတို့ရဲ့အမျိုးသားစိတ်ဓာတ်မကြာမီပြန်လည်နှိုးချလာတဲ့အပိုင်းကိုလေ့လာတဲ့အခါ YMBAဥဆောင်တဲ့အမျိုးသားလှုပ်ရှားမှု GCBAဥဆောင်တဲ့အမျိုးသားလှုပ်ရှားမှုဆိုပြီးလေ့လာတင်တယ်။ YMBAဥဆောင်တဲ့အမျိုးသားလှုပ်ရှားမှုအပိုင်းကိုခုနှစ်အပိုင်းခြားနယ်လေးလာတင်တယ်။1920ထောင်1920ကာလအတွင်းအမျိုးသားစိတ်ဓာတ်နှိုးချလာခြင်းဆိုပြီးမေးရင်လေ YMBAဥဆောင်တဲ့အမျိုးသားလှုပ်ရှားမှုကိုဆိုလိုခြင်းဖြစ်ကြောင်းသိဖို့လိုအပ်တယ်။တမိုင်းဘာသာရပ်မှာခုနှစ်တက်ကရစ်တိုင်းကိုသိရှိဖို့မလိုအပ်ပေမဲ့အရေးပါတဲ့ခုနှစ်တက်ကရစ်တွေကိုသိရမှာဖြစ်တယ်။ 1920မှာကျင်းပတဲ့ YMBA နီလာခံအပြီးမှာ YMBA ဟာနိုင်ငံရေးကိုဆောင်ရွက်ခြင်းမပြုတော့တာတွေ့ရတယ်။YMBA GCBA အတင်းကြီးဟာ 1930 မှာအစိတ်စိတ်အမွှာမွှာပြိုကွဲသွားတယ်။အဲ့ဒီကာလနယ်ချဲ့ဆန့်ကျင်ရေးတိုက်ပွဲမှာမြမအမျိုးသမီးများရဲ့ကုန်မာရီအသင်းဟာလည်းတဒတ်တအားပါဝင်ခဲ့ကြတယ်။GCBA အစိတ်စိတ်အမွှာမွှာပြိုကွဲသွားလို့နယ်ချဲ့ဆန့်ကျင်ရေးအတွက်ခိုင်မာတောက်တင်းတဲ့အသင်းကြီးတစ်သင်းပေါ်ပေါက်ဖို့ပြည်သူတို့မျှော်လင့်နေချိန်မှာပေါ်ပေါက်လာတဲ့အသင်းဟာ ဒုဗမာအစည်းအရုံးဖြစ်တယ်ဒုဗမာအစည်းအရုံးကို1930မေ30မှာစတင်ဖွဲ့စည်းတာဖြစ်တယ်မြန်မာနိုင်ငံရဲ့အင်္ဂလိပ်နယ်ချဲ့ဆန့်ကျင်ရေးအမျိုးသားလှုပ်ရှားမှုတမိုင်းမှာဒုဗမာအစည်းအရုံးရဲ့အခန်းကဏ္ဍဟာလည်းအရေးပါတယ်ဒုဗမာအစည်းအရုံးရဲ့ကာလအပိုင်းခြားဟာ1920မှ1921လေးဆက်တိအထိဖြစ်တယ်ဆိုတာလည်းသိထားသင့်တယ်1920ပြည့်နှစ်မှာတော့ မြန်မာနိုင်ငံတွင်ဆရာဆန်ဦးဆောင်တဲ့တောင်ကြီးလက်သမားအရေးတော်ပုံပေါ်ပေါက်ခဲ့တယ်။နယ်ချဲ့ကိုလက်နက်ဆွဲကင်တော်လှန်ခဲ့ခြင်းဖြစ်တယ်။တောင်ကြီးလက်သမားအရေးတော်ပုံမှာအရေးတော်ပုံမတိုင်မီလက်သမားတို့အခြေအနေလက်သမားအရေးတော်ပုံပေါ်ပေါက်လာရခြင်းတို့ကိုတီးခြားလေ့လာလို့ရတယ်။ဒုဗမာအစည်းအရုံးကာလအတွင်းမှာပဲခွဲရေးတွဲရေးပြဿနာပေါ်ပေါက်လာပြန်တယ်။ခွဲရေးတွဲရေးပြဿနာဟာ အင်္ဂလိပ်တို့ရဲ့သွေးခွဲရေးစီမံချက်တစ်ခုဖြစ်တယ်။မြမသမိုင်းမှာမြမတက်ကရစ်1300ပြည့်ခရစ်နှစ်1930ဟာထူးခြားတဲ့နှစ်ဖြစ်တယ်။ဒီနှစ်အတွင်းပေါ်ပေါက်လာတဲ့နိုင်ငံရေးလှုပ်ရှားမှုကို1300ပြည့်အရေးတော်ပုံလို့မှော်ကုန်တင်ခဲ့တယ်။1300ပြည့်အရေးတော်ပုံကြက်ကြောင့်မြမတိုင်းရင်းသားတွေရဲ့နယ်ချဲ့ဆန့်ကျင်မှုနဲ့လွတ်လပ်ရေးကြိုးပမ်းမှုဟာ ပိုမိုပြင်းထန်လာခဲ့တယ်။1938ရေတော်ပုံဖြစ်ပွားတဲ့ကာလဟာခရစ်တက်ကရစ်အားဖြင့်1930ခေါင်းကိုရာ39ခေါင်းကိုရာ39ကာလဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုလည်းသိထားရမှာဖြစ်တယ်။ဒီကာလမှာဥရောပမှာဒုတိယကမ္ဘာစစ်ကြီးစတင်ရန်နီးကပ်လာတဲ့အချိန်ဖြစ်တယ်။အာရှမှာလည်းဖက်စစ်ဂျပန်တို့ရဲ့ချိန်းခြောက်မှုဟာပိုမိုများပြားနေတဲ့အချိန်ဖြစ်လို့မြမာတို့ကအင်္ဂလိပ်အခက် ဗမာအချက်မှုနဲ့လွတ်လပ်ရေးရရန်ပိုမိုဆောင်ရွက်လာရမှဗမာထွက်ရခိုင်းပေါ်ပေါက်လာတယ်ဆိုတာသိထားရမှာဖြစ်တယ်။မြမသမိုင်းမှာ1920-1935ကာလအပိုင်းခြားဟာအမျိုးသားလွတ်မြောက်မှုတော်လှန်ရေးဆင်နွှဲတဲ့အပိုင်းဖြစ်တယ်။ဒီပိုင်းကိုအဆင့်20ခွဲခြားပြီးလေ့လာသင့်တယ်။ပထမအဆင့်မှာ1920-1935ကာလအတွင်းအင်္ဂလိပ်တို့ကို တော်လှန်တိုက်ခိုက်ခြင်းဖြစ်တယ်။
英格兰多阿多兰带开前个，他们搬家离拉鲁亚嘞。乌布马也报东街 ，BIA、BDA 手臂快查离拉奈马嘞。牛大路面湖多兰耶新来的杜迪亚什么？他是一般多兰耶，他过阿里什呢？他过阿里什阿不得？李白嘛，他是一般多兰耶新来人，潘迪贝的青年呀，青年的保加呢，西门呀。阿米姆米阿苏比阿巴伊巴伊里拉布鲁巴勒鲁拉耶亚尤金阿巴伊乌里拉亚马帕萨巴拉阿普尼呢李英干穆桑高西伦马巴文米呢巴文比闹巴伊切尼鲁乌里拉布鲁勒鲁拉耶亚尤金高森耶奥马萨古皮乌萨丹尼图雷鲁杜西维甘迪高弗兰勒比西安西维昂山阿德里萨州并路尼拉干，努阿德里沙州手臂高山国名巴西的，英格兰克的尼阿皮，古罗尼克古里拉亚马，古罗尼克欧丘耶，西瓜耶，鲁姆耶，现今姆手臂第一块里拉亚马这的，欧丘耶马，但阿克么大米欧丘耶，但阿克欧丘耶，古塞的他那欧丘耶手臂是的。大家去欧洲一下，唐国亚那十多码，唐国亚东十块转欧洲开的，英格兰多也欧洲一撇得苏拉乌，地他亚没。第欧洲一下，最快欧洲一撇路，地图罗个么进那带转，欧洲一在盘地北部，英格兰多个西线那边嘞。阿拉叫国色的他那欧洲一包拉嘞，第国色的他那欧洲一个。唐国亚东色宽嘛，唐国亚绿色点端欧洲开嘞。国色的他那欧洲也端嘛呗，卢迪亚个把设计贴不阿个嘞。塞比嘛，英格兰多也欧洲也变啥拉来卡，是欧洲也，牛皮欧洲也呢，牛大牙也苏牙苏比对牙没。阿拉瑞哈，卢迪亚个把设计开，英格兰多也欧洲也贴的。古罗尼克欧洲也是那个里拉比的闹嘛？古罗尼克西瓜耶、鲁姆耶呢？现在木罗个十来里拉亚嘛，不得。一般克个里拉亚嘛，一般克欧洲耶，一般克西瓜耶，所谓里拉等的路，现在木鲁姆耶看哪里个嘞？里拉等呢？卢拉比克一马那眼前那个里拉亚嘛，唐古亚里十些，唐古亚阿十些苦呢？旮旯搬家哈。帕萨巴拉苏亚欧洲的旮旯撇的，迪旮旯端，比如洋葱、豆浆都名包包拉包，帕萨巴拉就拐棚队个，里拉亚嘛撇的，比如苏布豆浆木名边，第八安利撇的，第幺票国民党九角木过来，对亚嘛撇的，帕萨巴拉就拐尖角，印上苏亚包包拉进撇的苏拉乌，对亚话没，你妈的买嘛？唐国亚阿十些，唐国亚超些旮旯哈，印上苏亚大文有的旮旯撇的。李白嘛，印上苏亚包包拉包，印上苏亚破页龙岩神经裂页，印上苏亚也奥面目，他妈么好，上月吃面糊，里拉的呢。你妈的买嘛，唐国亚超些，唐国亚超些那提旮旯哈，比方说，巴塔萨苏亚大文有个的旮旯撇的。迪卡拉端，比方说，就表哥亚们前年呢，因参加朋友个里拉等的。第一前年哈，到那也刚是个包包拉起来，苏拉嘞，地他亚们。你妈怎么没有嘛？帕萨巴拉，印上苏亚，巴塔萨苏亚名立特，也不亚前年瑞个太端他嘞，也不亚前年名撇的南安耶、欧丘耶、西巴耶。鲁姆耶，人杰姆，千年瑞古嘞，里拉等嘞。鲁拉比克尼玛德买嘛，唐国亚超生嘞，唐国亚困了十里提旮旯个，到那也江西苏亚个，大文有欧桥开边，唐国亚困了十里，唐国亚七十十提旮旯哈，依然是苏十里怎么了？尼玛那眼老撇的，到那也江西去嘞，依然是苏十里怎么了？尼玛那眼老旮旯耶，也不亚千年名撇的。南安耶、欧洲耶、西瓜耶、鲁姆耶、
yin jay mu miya gu le, le la ti shi gu lu a de. Da a bien, nai ngan no nyen wu bi biya mu ti sa wye pwe so ya ne. Nai ngan no e jan ta ya yi ne, pwin biyo ye gong si so ya miya le te, o cho ye, si bwa ye, lu mu ye, yin jay mu che ne re gu, le la ya ma chit de. Sa le bi, ka ba tamay ne patta bi, ti gong si ya re gu, tiin biya dwa ba me. Patama uzwa, Patama gaba sit jang u lila me suyin. Sipip wire at jang yin wigu, di shibu luvale. Sipip wire at jang yin male, a chigan at jang yin net, let a lot at jang yin suvi, nabain shire. A chigan at jang yin weha, leja shire. Elariaro. Go loni at jang san sharp wijin. A muda say dep yintan lajin. Maha may sit osu at jang san persijin. Lenet at jang dusin jin loop yate. Sipip wire at Chigan at Jow Yin Bin, let the law at Jow Yin Wule, Lila Yama Pite. D. Cheney Madison, but Tamakaba City, Chipwa Layale. But Tamakaba say, Joe the Yamumia and Ninet, Bari Ninja Yin Yilagan, Basin Sajo Grigu, Lila Bulubame. Basin Sajo Ma Bare, name ye Bancha the Maye, Germany Lenet Shopoye, see your gene, a twiri seaman gem yaha. Maha may do a luja, the petta chosu tare sajo de pite. Dajau, Germany in up young gown lare a car, pass hain sajo ba a chen yago, chopau layaga. Uropa nanga yima, detanamia bobau lavi. Dudiaga ba sit piare chinigu, yoshi gaya jangule, lila, di chibu look at it. Nanga bounjo thin you, lila me suin. You a jet, where's evil net? Nanga bounjo thin ye. Lumu ye lung am yane, Yen yan ye, tainting ye lung am yago, Lila yama chete. Kabata maima, but a magaba sipi, two jarre pissing aro, socially Russia nanga, boba lajin chete. Socially Russia nanga ne patabi, Lila yama. Nase yazu u Russia nanga chini. Tongo yanga dolan ye. Tongo ya sakon, February dolan ye. Tongo ya sakon, outdoor dolan ye subi, tija lila ya machete. Dabin, February dolan yeha, buzoa dolan ye pite sura. Outdoor dolan yeha, socially dolan ye pite sura gule, tita tene. But a magaba sit bima, a muda lusha mumia, bumu a gown lade. A muda lusha mu bangu lila me sui, India, a shit down asha, the yo subi, data alight. Lila tene. India male, sibari yerobo. India amuda congrat. Tiglek e, Swaraj ko, go by ocho y losha mune. Gandhi ye, amuda losha mugu. A pie like, lila yama chete. Gandhi ye, amuda losha mu pie male. Gandhi ne, congrat party losha mune. Tongo ya na satin now pie. Gandhi ye, usa musubi. Pincha, lila nine. She down asha, muda losha mumale, nanga light, tija quavi, lila, jamayame. She down asha, nanga and yet, muda losha muma, Thai, Malaysia, Indonesia, Indochina, Philippine, Bashi. The young muda losha muru, she muda losha mu, Tongo ya septic buzoa donaye, may lay a year of suvi, Bashi vale. But a magaba sit be. Uropa nanga and rima, ji mare, nanga ye, siwa ye petanari net, yin sign gayare. Democracy ocho ye sennego chama be, petanam yago, kishin be met, ma aumi gare chini rigu, duyare. Dajau, nanga and choma, muda wara net, siwara wo chi canet, a jinshin senne ye, a jandan zone, a so wazo pite, pasit anashin senne, boba lagere. Passisaniha, Italy ma, she uzoa boba labi, Germany, Japan nanganuima, select boba kere. Dudiagaba siji, pipuayare, a jang yin rigu lila yin. A chigan a jang yin yane, let a lot a jang suvi, napai lila bu lure. Sipiare, a chigan a jang yin yagu, dija gongsin gwem yane, pop yatare. Adi a chigan a jang yin yaro. A yinshin nangan chinjin, buddy bakar chichin. Nangan bounjo dingy, arne lajin.
Mahamay Sio Sumya Apyayin Saayin Pwesi Laajin. Lennet Apyayin Tatsinjin. Patsin Neje Jujo Mujao Gaba Nyingjian Yi Jepya Laajin Do Pchete. Patsin Neje Jujo Mujao Ma Manchuria Yi, Ethiopia Yi, Spain Pidwin Si, Austria Wu Teng Pai Chine, Czechoslovakia Wu Teng Pai Chine, Saadi Do Pchete. Dharwe Wu Tukhu Jin, Lila Yama Pchete. Soba Jujo Mujao Ha, Sipchipo Uti Laajin Pchete. Adi Ache Nima, Polango, Jamando Jujo Laya Ma Tsin, Dutiya Gaba Siji, Pchipo Ayale. Dutiya Gaba Siji, Jotaya Mujao Garo, American Pirao Su, Taiti Inaji Nangan Pchilaajin. Soviet Nangan, Taiti Inaji Nangan Pchilaajin. Koloni Laokan Nangan Ya, Lulayi Yashi Laajin Lo Pchete. Dutiya Gaba Siji Gala, Gaba Kula Tamaka Pwai Jigo, Pwai Si Nangan Jin Haale, Gaba Tamai Ma, Tujare Pheya Tukhu Pchete. Atenji Bobao Labo, Pwai Si Bone, Sangwe Cham Yaagu, Tija Lila Tichibu Lo Ate. Dutiya Gaba Siji Gala Ma, Uropa Ma, Socialist Ne Jebyan Laare. Jaman Laokan, Ashe Uropa Nangan Rui Ma, Nazi Sanjin Yi, Pidu Lum Yao Yi Sipwe Miya Sinwe Ya Gaani, Soviet Nangan Ma Kunyi Miya Bigele. Dutiya Gaba Siji Gala Ma, Ashe Uropa Nangan Rui Ha, Soviet Kunyi Ne Socialist Soya Miya Gu Tutao Ghe Jale. Dutiya Gaba Siji Ma, Lum Yao Laare, Ashe Uropa Nangan Miya A, Suzi Bi, Soviet Usao Ne Socialist Osu Phe, Bobao Laajin Haale, Tujare Tamayin Pheya Tukhu Pheya De. Dutiya Gaba Siji Gala Ma, Bobao Laagere Siji Haale, Tujare Tamayin Phesin Tukhu Pheya De. Siji Ja Ngu Lila Re Kha, Siji Ya Dabo Ne, Bobao Laabong Logu Lila Tene. Dutiya Gaba Siji Piso Ne Kha, Amerika Naingan Ha, Siddha Nga Ni Kinlu Bi, Taiti Inaji Naingan Phe, Yatti La Naingere. Sidhanjau, in aja singeyale, Uropa in aji nangan we pchete, England, Biente, Germany, Italy nangan dogu, Siye, Siwaye ku nyimya baby, Gaungzao niyagu, ya yugele. Dajau, American usao ne osu gu, anau osu, Dama moho, a yinshin osu, Dama moho, leya osu sobi kore. Soviet nangan ha, Sidhan kangeyale, Poland, Czechoslovakia, Romania, Bulgaria, Hungary, Sare, Ashe Uropa Nangan Rego Usao Labi, Soviet Usao Ne Osu, Ashe Osu, Damamho, Communi Osu, Damamho, Lawe Osu, Sovi Kore. The Osu Nasuha, Nangan Ye, Siwaye Kan Yu Jet, Duni Mu Mashidalu, Amyanjin, Duni Mule, Mashidao, Duyale. Dudiagaba Sipi Kalama, America Nangan Ha, and now Uropa Nangan Yaga, Siwaye Ne, Siye Kunyi Mia Baby, Kaunzao Neyagu, Ya Yugere. And now Uropa Nangan Mia Nene, Siwaye Puwang Sangwe Ye Pue Miagule, Puesi Sangwe Kere. America Ne, Uropa Nangan Weha, Siye Yale, Puwang Sangwe Pu, Juban Lajale. Tin Shale Tarakar Vigaro, Miao Atlantic Saju Pue. Nitu, Ansets, A Shetown Asha Sajo Pwe, Situ, Baho Sajo Pwe, Sandu Mia, Pwe Sijin, Pite. Soviet Nangan Ale, A Shet Uropa Nangan Rima, Soviet Nangan Gedudo, Gumunisanit Che Kane, Siwaye Siman Gemia Champapi, Siwaye Bubang Sangwe Pwegu, Pwe Sigere. Siye Ya, Bubang Sangwe Pudwe, Waso, Sisajo Pwegu, Pwe Sigere. Dilone, Soviet Usao Ne She Osu Ne, American Usao Ne Nao Osu Roha, Si Osu Mya, Apyayin Asayin Pwai Sivyi, Maha Biuha Lenne Mya, Apyayin Asayin Tatsin La Jare. Si E Ka La Ma, Naingandaka Aye Khen Mya Le, Bobao La Le. Tien Sha Le, Naingandaka Aye Khen Dwi Ga Ro, Jaman Jatana, Balin Pai So Mu, Korea Si, Su At Aye Khen, Juba Domian Ye Kendu Pite. Nangaga Ye Kendwe, Below Bobao B, Kaba Nyan Yego,
ยี่แก่ตัวเชิงชาวเขยบงูลีลาเต็นเลยกบ้าตมายมาโซเชียลเลอร์รัสเซียนายงานเปียงเล่พิชเช่โซเชียลเลอร์อุสุปโยกเวจินเลยเสียเอกาลาปีสองจีนกังเซนดูยาเลยนายงานตะกายยามาทูจาเลยกังเซนดีพิชเช่ตัวลีลาเต็นเลยกบ้าตมายเต็นยูมาอาเซียนายงานตะคุปพิชเช่ตะยูปีดูตมรานายงานจางูเลยลีลายามาพิชเช่ลาดูอาเซียนายงานตะนายงานพิชเช่ ญี่ปุ่นနိုင်ငံကိုလည်းလေ့လာတင်တယ်။ထောင်900လေးစံငါမှာ1905မှာထောင်900ငါးဆယ်နှစ်အထိအသိပိုက်ခံကာလအနေထားနဲ့ခေတ်ပြိုင်ဂျပန်နိုင်ငံအနေထားတွေကိုသိရှိရမှာဖြစ်တယ်။ကမ္ဘာတမိုင်းကိုလေ့လာရမှာအရှေ့တောင်အာရှဒေသကိုလည်းလေ့လာတင်တယ်။အရှေ့တောင်အာရှဒေသမှာနိုင်ငံတစ်နိုင်ငံချင်းရဲ့နိုင်ငံသင်းများပေါ်ပေါက်လာခြင်းနဲ့နိုင်ငံတော်တည်ဆောက်ရေးကြိုးပမ်းချက်များကိုလေ့လာသိရှိရမှာဖြစ်တယ
ောင်အာရှနိုင်ငံများအသင်းဟာအရေးပါတဲ့အတွက်လည်လာတင်တယ်ဆက်လက်ပြီးမြန်မာနိုင်ငံရဲ့ဗမ်လိုက်လှုပ်ရှားမှုမြန်မာနိုင်ငံနဲ့ဗမ်စတက်အဖွဲ့မြန်မာနိုင်ငံနဲ့မဟာမဲခေါင်ဒေသကွဲဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ရေးတို့ကိုလည်းလည်လာသိရှိဖို့လိုအပ်တယ်တက္ကသိုလ်ဝင်စံမေးပွဲတမိုင်းဘာသာရပ်ရဲ့မေးခွန်းဟာအပိုင်းကကြီးအပိုင်းခွေအပိုင်းကငယ်အပိုင်းကကြီးဆိုပြီးအပိုင်းလေးပိုင်းပါဝင်မှာဖြစ်တယ်မေးခွန်းအပိုင်းလေးပိုင်းလုံးကိုဖြေဆိုရမှာဖြစ်တယ်မေးခွန်းအပိုင်းကကြီးမှာနံပါတ်1ကကြီး1ခွေဆိုပြီးပါရှိမှာဖြစ်တယ်နံပါတ်1ကကြီးမေးခွန်းကအောက်ပါကွက်လတ်များ၌ဖြေဆွက်ရမည်အဖြေများကိုအဖြေစာအုပ်တွင်ရေးပါပို့ပြီးတော့ဖြစ်ပါတယ်မြမတမိုင်းမငါးပုတ်ကပတမိုင်းမငါးပုတ်စုစုပေါင်းဆယ်ပုတ်ပါရှိမှာဖြစ်တယ်တပုတ်ရရမှတ်ဟာတမှတ်ဖြစ်ပြီးစုစုပေါင်းရမှတ်မှာဆယ်မှတ်ဖြစ်တယ်မေကွန်အပိုင်းကကြီးရဲ့နံပါတ်1ခါခွေးမေကွန်မှာအောက်ဖော်ပြပါမေကွန်တစ်ခုစီအတွက်ပေးထားသောအဖြေကာကြီးခါခွေးဂငယ်တို့အနက်မှာအဖြေမှန်တစ်ခုကိုအဖြေစာအုပ်တွင်ရေးပါဆိုပြီးဖြစ်တယ်မှန်တဲ့အဖြေကိုအဖြေစာအုပ်မှာရေးရမှာဖြစ်တယ်။နံပါတ်1ခွေမေးခွန်းမှာမြမတမိုင်း5ပုတ်နဲ့ကပတမိုင်း5ပုတ်စုစုပေါင်း10ပုတ်ပါရှိမှာဖြစ်တယ်။တပုတ်ရရမှတ်ဟာတမှတ်ဖြစ်ပြီးစုစုပေါင်းရမှတ်မှာ10မှတ်ဖြစ်တယ်။မေးခွန်းအပိုင်းကာကြီးအလုံးဟာဓမ္မဒိဋ္ဌံမေးခွန်းများဖြစ်တဲ့အတွက်တင်ရိုးတစ်ခုလုံးကိုလွှမ်းခြုံအောင်မေးထားတာဖြစ်တယ်။ကျောင်းသူကျောင်းသားများရဲ့ဘာသာရက်ပိုင်နိုင်မှုကိုဆန်းစစ်ထားတဲ့မေခွန်းများဖြစ်တယ်။မေခွန်းအပိုင်းခွေမှာမှတ်စုတူမေခွန်းဖြစ်ပြီးမြမသမိုင်းမှတ်စုတူ၄ပုတ်နဲ့ကပသမိုင်းမှတ်စုတူ၄ပုတ်တို့ပါရှိမှာဖြစ်တယ်။ယင်းတို့အနက်မှကြိုက်နှစ်တရားမှတ်စုတူ၄ပုတ်ကိုဖြေဆိုရမှာဖြစ်တယ်။မှတ်စုတူတစ်ပုတ်ရဲ့ရမှတ်ဟာ၅မှတ်ဖြစ်ပြီးစုစုပေါင်းရမှတ်က20မှတ်ဖြစ်တယ်။မေခွန်းအပိုင်းကားငယ်မှာမြမတမိုင်းမေးခွန်းများဖြစ်ပြီးစုစုပေါင်း၄ပုတ်ပါရှိမှာဖြစ်တယ်။ယင်း၄ပုတ်အနက်မှကြိုက်နှစ်တရား၂ပုတ်ခုဖြေဆိုရမှာဖြစ်တယ်။တပုတ်ရရမှတ်ဟာ15မှတ်ဖြစ်ပြီး၂ပုတ်အတွက်စုစုပေါင်းရမှတ်ကတော့30ဖြစ်တယ်။မေးခွန်းအပိုင်းကားကြီးမှာကပတမိုင်းမေးခွန်းများဖြစ်ပြီးစုစုပေါင်း၄ပုတ်ပါရှိမှာဖြစ်တယ်။ယင်း၄ပုတ်အနက်မှကြိုက်နှစ်တရား၂ပုတ်ကိုဖြေဆိုရမှာဖြစ်တယ်တပုတ်ရရမှတ်က15မှတ်ဖြစ်ပြီးနှစ်ပုတ်အတွက်စုစုပေါင်း30မှတ်ဖြစ်တယ်မေခွန်းအပိုင်းကားငယ်နဲ့အပိုင်းကားကြီးဟာတမိုင်းချောင်းချက်လက်များတမိုင်းစဉ်ဆက်ဆက်မှုများကိုမေးထားတဲ့မေခွန်းများဖြစ်တယ်ကျောင်းသူကျောင်းသားတွေကိုမှာကျင်တာကတော့ပြရန်စာအုပ်ပါအချက်လက်များနဲ့တမိုင်းစဉ်ဆက်ဆက်မှုများကိုအထူးသတိထားပြီးလေ့လာဖို့နဲ့မေခွန်းကိုတည်တည်ချာချာဖတ်ဖို့နဲ့မေခွန်းနဲ့သက်ဆိုင်ရာကိုသာဖြေကြပါလို့ပြောကြရင်ပို့ချချက်ကိုရနာလိုက်တယ်